Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Amin ya rabbal alamin. Malam kita ada baca pelajaran keempat. Pelajaran keempat ada dua bagian. Bagian kedua ini ada bagian kedua juga. Siapa nak baca ini? Bagian ini Silakan tutup mic. Silakan tutup mic. Siapa nak baca ini? Tak ada orang mau baca. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Mari warahmatullahi saya wabarakatuh. coba. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Pada bahagian ini kita mempelajari dua kata depan harfun jar, yakni min yang berarti dari Dari. dan ila yang berarti ke Oke. atau kepada. Ya. Kita juga mempelajari dua kata ganti dhamir, ana, saya dan anta, kamu atau anda. Ana, saya untuk maskulin, muzakkar dan feminin, muannas. Contoh, ana Muhammadun, saya Muhammad. Ana Aminatu, saya Aminah. Aminah. Dalam bagian ini kita belajar dua kata ganti kata depan. Ini kata depan. Min dan ila. Min berarti dari dan ila berarti kepada. Dan kita belajar dua kata ganti juga. Dua dhamir kita belajar dalam bagian ini. Ana. Ana untuk maskulan muzakkar. Orang ke pertama. Orang ke pertama kita belajar, kita guna kata ganti ana. Dan orang kedua kita guna anta. Orang ketiga kita guna huwa. Semalam kita ada baca orang ketiga muzakkar mufrad kita guna huwa. Orang kedua ana. Dan orang ke pertama bukan ana, anta. Orang kedua anta. Dan orang pertama ana. Huwa dia seorang untuk laki-laki. Anta kamu. Dan guna untuk seorang. Mufrad. Tunggal. Dan ana saya. Ana boleh guna untuk lelaki, boleh guna untuk perempuan. Untuk muzakkar dan muannas, ana boleh guna untuk dua-dua.
Ana ada baik untuk guna muzakkar dan feminin. Maskulin dan feminin atau muzakkar dan muannas. Minggu depan kita baca kata ganti. Minggu depan insyaallah kita belajar semua kata ganti. Ana Muhammadun, saya Muhammad. Muhammadun maskulin dan muzakkar. Muzakkar mufrad. Kita boleh guna ana. Aminatu feminin muannas boleh guna ana. Tapi huwa dan anta tidak boleh guna untuk muannas. Huwa untuk lelaki, kalau mau guna untuk muannas, dia seorang perempuan. Anta untuk lelaki, kalau mau guna untuk perempuan, anti. Untuk perempuan ada kata ganti anti. Anti tidak boleh guna untuk muzakkar dan anta tidak boleh guna untuk muannas. Oke. Silakan lanjut. Siapa yang baca? Saya Ustadz. Oke, silakan. Yang kedua Ustadz. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita juga telah mempelajari dua kata kerja. Di atas. Anta. Anta, kamu, atau Anda. Hanya dipakai untuk maskulin, tunggal, mufrad, mudzakkar. Anda Hanya dipakai untuk maskulin, tunggal, atau mufrad. Muzakkar. Oke. Tidak boleh guna untuk perempuan. Oke. Oke. Terus? Anda akan mempelajari feminin, tunggal, mufrad, muannas, dan bentuk plural jamak nanti. Nanti, oke. Itu nanti kita belajar, tapi tadi kita sudah belajar kalau mau untuk perempuan, feminin kita guna anti. Anti untuk feminin tunggal. Untuk feminin tunggal mufrad muannas kita guna anti. Oke, terus? Kita juga mempelajari dua kata kerja untuk lampau fi'il madhi, yakni dhahaba, dia laki-laki, telah pergi, dan kharaja, dia laki-laki, telah keluar. Perhatikan yang berikut. Zahaba, dia pergi. Kalau zahaba itu ada kata kerja. Kharaja, dia keluar. Ini pun kata kerja juga. Kalau base form itu kata kerja, tidak ada dia. Huwa sini tidak. Huwa kharaja. Huwa zahaba. Huwa zahaba atau huwa kharaja sini tidak. Dalam kata kerja ini huwa kita sembunyi sini. Tidak perlu kita tulis huwa. Huwa sudah ada masuk dalam ini.
Zahaba huwa sudah ada dalam zahaba. Nanti kita baca fi'il madi, sana kita jelaskan. Oke. Fi'il madi itu jumlah fi'liyah. Zahaba ilal masjidi. Jumlah ini mulai dengan fi'il. Nah, ini jumlah fi'liyah. Zahaba Bilalun mulai dengan fi'il. Ini jumlah fi'liyah. Oke, terus sini tanggo sini lagi aina Bilalun. Di mana Bilal? Zahaba ilal masjidi, dia telah pergi ke masjid. Dia telah pergi ke masjid. Dia sudah masuk dalam zahaba. Dalam zahaba itu dia atau huwa sudah ada masuk dalam zahaba. Zahaba, kalau ada fail, pasti ada file satu. Huwa ada file. Huwa ada file. Ini file mustaqil, tidak zahir. File apa ini kita panggil? File tidak ada zahir. Kalau kata kedua, Zahaba Bilalun ilal masjidi. Bilal telah pergi ke masjid. Dalam ini file ada zahir. Sini Bilalun ada file. Jika file ada zahir, silakan tutup mic. Huwa yang ada sembunyi dalam ini kita tidak dibaca. Kita tidak boleh cakap Bilal dia pergi. Sini dia telah pergi. Tapi sini ism sudah zahir. Ini sudah zahir. Boleh nampak. File ada nampak. Kalau file ada nampak, yang sini tidak boleh cakap dia Bilal telah pergi. Tidak boleh terjemahkan seperti ini. Ini salah. Atau Bilal dia telah pergi. Tidak boleh terjemah seperti ini. Kalau terjemahkan seperti ini salah. File sudah zahir. Bilal sudah zahir. Boleh nampak. Kita terjemah Bilal telah pergi ke masjid. Maka zahaba berarti dia telah pergi. Tapi jika diikuti oleh kata benda sebagai subjek, maka kata dia ditinggalkan. Atau fi'il madi oleh kata benda sebagai subjek. Bilal sini subjek. Zahaba diikuti oleh kata benda subjek. Maka kata dia ditinggalkan. Tidak dibaca. Boleh faham? Ada yang mau tanya apa-apa? Insyaallah Ustaz, paham Ustaz. Ustaz, insyaallah. Alhamdulillah. Ulangi lagi Ustaz, alafu ini. Maka dhahaba berarti gimana Ustaz?
Kalau subjek ada Zahir. Bilal itu nama Zahir. Boleh nampak? Kalau subjek ada Zahir, boleh nampak dia itu ditinggalkan, tidak dibaca. Kalau Zahaba, kita baca dia. Kalau ada Hania Zahaba, kita terjemahkan dia pergi. Dia pergi. Tapi kalau ism ada Zahir, fa'il ada Zahir, dia kita tinggalkan. Kita terjemah Bilal pergi. Bukan dia Bilal pergi atau Bilal dia pergi. Naam, Ustaz. Dan ini ada kata baru dalam pelajaran ini. Filipina. Al-madrasatu madrasah. Ayabanu Jepang. Ila kepada. As-suku pasar. As-sinu Cina. Al-jamiatu university. Al-hindu India. Al-mudiru director atau kepala sekolah. Guru besar. Al-mudir ada mana kepala sekolah atau guru besar atau director. Dan kita ada baca jumlah ismiyah. Orang yang banyak tanya apa itu jumlah ismiyah, apa itu fi'il, apa itu mubtada dan khabar. Malam saya ada baca bagaimana? Tunggu dulu. Ini ada jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah bagaimana? Ya Allah. Dan malam saya ada baca. Setelah sudah hilang. Pelan-pelan nyarinya, Ustaz. Itu pelajaran 6 ke pelajaran 7.
Allahu Akbar. Apa nanti kita minggu depan boleh belajar? Apa? Kalau tidak, kita minggu depan boleh belajar. Nanti saya cari lagi. Mantap, lupakan saja. Kita teruskan pelajaran yang hari ini. Ini pelajaran atau mungkin tunggu mungkin ada sini. Ya, tunggu sini. Aza, tidak. Azihi, apa yang ini? Jumlah ismiyah. Mungkin ada sini. Ini ada jumlah ismiyah. Oke, coba baca. Siapa nak baca? Nah, Ustaz, nak coba. Oke, coba baca. Jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah pada kalimat Jumlah ismiyah adalah kalimat Jumlah ismiyah adalah kalimat yang terdiri dari kalimat sempurna dua kata yang memberikan faedah makna yang sempurna. Atau kalimat ini dimulai dengan kata benda atau isim sehingga dinamai jumlah ismiyah. Oke. Kalimat ini dimulai pula dengan jumlah mufradah. Mufidah. Siapa nak baca lagi? Mufarridah. Oke. Siapa nak baca lagi ini? Saya, Ustaz. Oke, silakan. Jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah adalah kalimat sempurna yang terdiri dari dua kata dan memberikan faedah makna yang sempurna. Atau kalimat ini dimulai dengan kata benda atau isim. Jumlah Sehingga ismiyah, tunggu dulu. Jumlah ismiyah dimulai dengan kata benda atau isim. Nah, itu yang kata benda atau isim itu mubtada. Kata benda yang isim itu mubtada. Apa yang kata benda atau isim jumlah dimulai itu mubtada atau subjek. Ini. Yang bagian dua dia ada khabar. Seperti haza, ini isim isyarah, haza baitun. Ini sebuah rumah. Ini sebuah rumah. Bagian pertama yang jumlah ismiyah dimulai dengan haza. Jumlah ini dimulai dengan haza, jadi haza itu mubtada. Mubtada. Oke. Yang kedua, baitun ada predikat, khabar. Kita panggil khabar atau predikat. Ini yang ada jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah ada dua kata.
Jumlah ismiyah ada dua kata atau dua bagian. Bagian yang pertama itu isim yang jumlah dimulai itu mubtada. Yang itu isim kedua dia ada khabar. Oke, terus sehingga lanjut. Lanjut baca. Sehingga dinamai dengan jumlah ismiyah. Kalimat ini dinamai pula dengan jumlah mufidah. Jumlah mufidah. Dan jumlah ini sempurna. Boleh bagi itu makna yang sempurna. Seperti Muhammadun talibun. Muhammad seorang siswa. Al-babu mughlaqun. Ini semua mubtada dan khabar. Yang pertama Muhammadun. Tolibun. Nah, Muhammadun ada apa sini? Muhammadun subjek Subjek mubtada. mubtada. Huwa mubtada. Tada. Al-babu mubtada. Tada. Oke. Mindilun. Al-mandilu mubtada. Zalika ismul isyarah mubtada. Fatimatu mubtada. Fatimatu. An-nafizatu mubtada. Al-qahwatu mubtada. Iya itu zamir, ini mubtada. Jumlah yang dimulai dengan ism itu mubtada. Nah, yang bagian kedua itu khabar. Talibun khabar. Mughlaqun khabar. Wasiqun khabar. Muslimun khabar. Qamarun khabar. Talibatun khabar. Maftuhatun khabar. Lazizatun khabar. Muslimatun khabar. Ini ada jumlah ismiyah. Ada dua bagian. Jumlah dimulai dengan ism itu mubtada. Oke. Sudah jelas? Masya Allah jelas. Oke. Kita lanjut dari buku. Ini pelajaran keempat. Pelajaran ini ada dua bagian. Oke. Al-baitu, rumah itu. Fil baiti, Di dalam rumah. di dalam rumah. Ini al-baitu. Dah patah. Fi harf jar, dia beri kasrah. Dia tarik fatah, Majrur. dia tarik fatah, dia tarik harakat dari atas di bawah. Harf jar tarik harakat dari atas di bawah. Kalau harakat di bawah ada kasrah. Al-baitu fil baiti. Al-masjidu fil masjid. Masjidi. Di dalam masjid. Al-maktabu, meja itu alal maktabi. Di atas meja. Di atas meja. As-sariru, katil atau tempat tidur. Alas Alas sariri, sariri. atas katil atau atas tempat tidur. Oke. Yang kedua, aina. Aina apa itu? Di mana? Itu apa?
Mubtada. Isim Ustaz. Ism apa? Istifham. Istifham. Ism istifham. Aina itu ism istifham. Oke. Apakah boleh guna untuk akal dan tidak berakal kah atau hanya boleh guna untuk berakal? Hanya untuk yang berakal. Untuk yang Kalau berakal. Boleh tidak berakal dan Dan- boleh yang berakal. Aina. kalau tidak berakal Dua-dua. tidak boleh. Boleh. Boleh kan? Kalau mau tanya aina kitabun buku mana? Boleh. Boleh kan? Boleh. Boleh. Ya, ini boleh guna untuk akal dan tidak berakal. Dua-duanya berarti. Dua-duanya boleh guna. Aina Muhammadun? Muhammad di mana? Wa fil ghurfati. Aina boleh untuk muzakkar dan muannas, ya kan Pak Ustaz? Ya. Aina boleh guna untuk muzakkar dan muannas dan boleh guna untuk Berakal mufrad, dan tidak boleh guna untuk jama' juga. Iya. Oke. Boleh guna untuk akal yang tidak berakal juga. Aina boleh guna untuk summa. Aina boleh guna untuk summa. Kalau mau tanya Aina sini ada khabar. Aina sini apa? Khobar. Khabar. Dan Muhammadun sini mubtada. Sini khabar ada dulu dan mubtada ada muakhir. Sebabnya apa yang ada dijawab huwa fil ghurfati. Dia di Apa? dalam kamar. Dia di dalam Iya, bilik. di dalam room. Dia di kamar. dalam bilik atau dia di dalam Muhammadun itu mubtada. Nama ganti Muhammad apa itu? Huwa. Huwa. Huwa sini apa? Mubtada. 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 Huwa sini mubtada. Kalau huwa sini mubtada, dalam jumlah istifham Muhammad pun mubtada juga. Sebabnya Muhammad ganti nama itu huwa. Huwa mubtada. Kalau huwa mubtada, pasti Muhammad pun mubtada juga. Fil ghurfati Khabar. Kamar. khabar. Jar wa majrur. Jar majrur dan khabar. Aina. Aina dia yang jawab fil ghurfati. Kalau fil ghurfati khabar, Aina pun khabar juga. Jelas tak? Insya Allah. Pak Ustaz. Alhamdulillah. Fahimtu. Oke, alhamdulillah. Fahimna. Kita ada baca khabar itu marfu. Khabar ada Marfu. marfu. Dan khabar ada nakira. Fil ghurfati ini bukan marfu. Fil ghurfati ini bukan Majrur. marfu. Ini ada majrur. Ini ada murakkab. Ini ada murakkab atau shibul jumlah. Oke. Dia ada fi mahli rafa. Murakkab ini jadi mabni, tidak boleh berubah. Fi mahli rafa. Dia ada atas tempat marfu. Dia ada atas tempat marfu atau dia ada atas makam marfu. Kerana khabar tetap ada marfu. So fil ghurfati dia ada atas makam marfu. Kita tidak boleh bagi kasrah. Tidak boleh bagi itu dhamma. Itu dhamma dia muqaddara.
Dhamma dia itu muqaddara. Di mahli rafa. Dia ada di atas makam marfu. Dan fil ghurfati ini jadi murakkab mabni. Kalau mabni tidak boleh berubah. Wa aina Yasirun, dan di mana Yasir? Aina khabar, waw itu harfi ataf. Waw itu harfi ataf. Yasirun mubtada. Yasirun apa? Huwa. Aina fil hamami. Huwa itu mubtada, fil hamami khabar. Wa aina Yasirun, dan di mana Yasir? Huwa fil hamami. Dia di bilik air. Kamar Atau mandi. dia di kamar mandi. Dia di bilik air atau dia di kamar mandi. Dia ada di kamar mandi atau dia ada di bilik air. Wa aina Aminatu, dan di mana Aminah? Itu nama perempuan. Nama perempuan tidak boleh tanwin. Nama perempuan satu baris. Aina khabar, Aminatu mubtada, dan Aminah itu hiya. Ya. Untuk Aminah kata ganti guna hiya. Hiya sini ada mubtada. Dan untuk Aina Khabar. ada guna fil matbaqi. Fil matbaqi itu khabar. Kalau fil matbaqi khabar, Aina pun khabar juga dalam kalimat jumlah istifhamiyah. Ainal kitabu, Di mana kitab itu? di mana buku itu? Aina khabar, al kitabu mubtada. Huwa, al kitabu huwa mubtada, dan aina itu alal maktabi. Huwa alal maktabi. Dia ada atas meja. Wa aina sa'atu. Di Wa mana aina sa'atu. jam tangan itu? Jam tangan di mana? As-sa'atu kata ganti kita guna hiya. Karena as-sa'atu itu nama muannas. Akhirnya ada ta marbuta. Untuk nama muannas orang ketiga kata ganti hiya. Ya. Hiya sini mubtada, as-sa'atu pun mubtada juga. Dan aina plus sariri. Di mana? Atas katil, atas tempat tidur. Atas tempat tidur ini khabar, dan aina pun jadi khabar juga. Kalau jumlah istifhamiyah selalunya khabar ada dulu dan mubtada ada itu nanti. Tapi Berarti Ustaz, khabar muqaddam Ustaz ya? apa? Muqaddam. Khabar muqaddam, mubtada muakhar. Naam. Oke. Oke, siapa nak baca nih? Ana Ustaz. Oke, silakan baca, nanti kita lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Al-baitu, rumah itu. Fil baiti, di dalam rumah. Al-masjidu, masjid itu. Fil baiti, di dalam masjid. Mana ada fil baiti? Fil baiti mana ada? Fil masjidi kanana. Ya fil masjidi. Fil masjidi. Oh.
di dalam masjid. Di dalam masjid. Al-maktabu, meja itu. Alal makbi, Di atas meja. Di atas meja. asru, tempat tidur itu. Alas sariri, di atas tempat tidur. Di atas tempat tidur. Oke. Aina Muhammad, Aina Di- Muhammadun. Aina Muhammadun, Kita bukan belajar percakapan bahasa Arab. Kita belajar tata bahasa Arab. Dan Aina tata bahasa Arab wajib baca harkat huruf yang akhir. Harkat huruf yang akhir tidak boleh ditinggal. Aina Muhammadun, huwa Fatih. Huwa fil Mana? ghurfati. Oke. Dia di kamar. Dia ada di kamar. Aina Yasirun, mana Yasir? Huwa fil hammami. Dia di kamar mandi. Oke. Aina Aminatu, di mana Aminah? Dia fil matbakhi. Dia di dapur. Dia di dapur. Oke. Ainal kitabu, di mana buku? Huwa alal maktabi. Dia di atas meja. Aina sa'atu, di mana jam tangan? Dia alas sariri. Dia di atas tempat tidur. Dia di atas tempat tidur. Oke. Ini ada soal dan jawab dari pelajaran. Ini semua orang buat sendiri. Kita lanjut. Ini homework. Ini ada homework. Semua orang cari jawaban dari pelajaran. Aina kitabu, aina Muhammadu, aina satu. Jawabnya semua ada di atas. PR, Ustadz. Apa? Jadi tugas kami, Pak Ustadz. Iya, betul. Sekarang ini kita mau baca huruf ini dengan harka yang betul. Harka yang huruf yang akhir. Siapa nak baca ini? Saya coba, Ustadz. Oke, silakan coba. Bismillahirrahmanirrahim. Al-madrasatu. Al-madrasatu. Fil madrasati. Fil madrasati. Fil madrasati. Oke. Fil baiti. Apa makna fil madrasati? Di dalam sekolah. Di dalam sekolah. Fil baiti. Fil Di baiti. dalam rumah. Di dalam rumah, oke. Al baitu. Al bait, Rumah itu. rumah itu. Oke. Al hurfati. Al hurfatu. Al ghurfatu. Apa mana? Kamar itu. Kamar itu. Kamar itu, bilik itu. Oke. Al hammamu. Al hammamu. Kamar mandi. Kamar mandi itu. Yang orang lihat diam saja. Bagi dia baca dulu. Fil Oke. matbakhi. Fil matbakhi. Dalam dapur. Di dalam dapur. Al maktabu. Al maktabu. Buku itu. Buku itu. Alal Bukan buku itu. Meja itu. Iya, maaf Ustaz. Ya. Meja itu. Alal maktabi. Di atas meja itu. Di atas meja. Oke. Alal kursi. Alal kursi.
di atas kursi. Di atas kursi. As-sariru, As-sariru. tempat tidur itu. Oke. Alal kitabi, di atas buku. Di atas buku. Fil masjidi, di dalam masjid. Di dalam masjid. Oke. Oke, Masya Allah. Terima kasih. Dan siapa nak lanjut baca ini? يمكن أن Ya, silakan. الطالب في الجامعة siswa Saya besarkan dulu, tak orang boleh nampak. Oke, silakan. الطالب في الجامعة siswa At-talib. itu Oke. di universitas atau di kampus. Ya, betul. Arro Bukan di kampus, universitas. universitas. Oke. Kalau di Indonesia itu kampus sama universitas dia hampir sama dia. Nah, kalau kampus itu kuliah. Kalau bahasa Inggris itu kuliah. Kayak gitu. Nah, kalau di Indonesia hampir sama seperti itu. Iya. Maaf, Oke. Ar-rajulu fil masjidi. Fil masjid. Lelaki itu di masjid. Lelaki itu di masjid. Aina tajiru, Ainat tajiru. di mana pedagang? Oke. Wa fid dukani, Wa fid dia di toko. dukani. Fid dukani. Dia di toko atau di kedai. Ya. Al-qalamu 'ala al-maktabi. Al-qalamu Ala alal al-maktabi. maktabi. Pena itu di atas meja. Karena itu di atas meja. Aina Zainabu, di mana Zainab? Hiya fil ghurfati. Iya, Dia fil di ghurfati. kamar atau Dia dia di- di ruangan. Oke. Aina al-waraq, Ainal di mana waraq. kertas? Oke. Huwa 'alal Maktabi. la hada 'alal maktabi. Huwa Al-kitabah alal. la Ya. huwa Huwa 'alal maktabi. alal Dia mak- di atas meja. Dia di atas meja. Huwa alal maktabi. Dia di atas meja. Ada yang mau coba lagi? Ana Ustadz. Oke. Yang belum coba silakan semua orang coba sikit-sikit. Ana Ustaz, nak cuba. Oke, silakan. Semua orang coba sikit-sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tidak coba nanti tidak faham. Lama-lama hilang. Orang diam biasa lama-lama hilang. Oke, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. At-talibu fil jami'ati. Siswa itu di universiti. Ar-rajulu fil masjidi. Lelaki itu di masjid. Aina tajiru, di mana saudagar itu? Huwa fid dukani, dia di kedai. Al-qalamu 'alal maktabi, pen itu atas meja, di atas meja. Aina Zainabu, di mana Zainab? Hiya fil ghurfati, dia di dalam bilik. Ainal waraqu, di mana kertas? Kertas itu huwa 'alal maktabi, ia ada di atas meja. Dia ada di atas meja. Oke. Masya Allah. Ada lagi. Lanjut ini juga. Yumkin atau akhir. Siapa yang belum baca? Semua orang coba baca sikit-sikit.
Kalau baca salah pun tak apa juga. Yang penting baca. Kalau salah boleh betulkan. Tapi kalau tidak baca macam mana boleh betulkan? Silakan. Siapa yang belum baca? Oke, Ustaz, saya yang baca. Oke. Silakan. Nggak nampak nih. Saya tarik terang dulu, nggak nampak. Kalau tak nampak macam mana mau baca? Dan ini saya coba ya nanti dibetulin kalau salah. Oke, silakan. Aina mudarrisu Ainal mudarrisu. al-mudarrisu di mana sekolah? Di mana guru? Di mana guru itu? Oke. Wa fil fasli. Wa fil fasli. Wa fil fasli. Oke. Dia Pak Ustaz? Dia ada di dalam kelas. Dia di dalam kelas. Oke. Aina yasiru. Aina yasirun. Aina yasirun. Aina yasirun. Huwa fil Apa mana aina yasirun? Di mana Yasir? Di mana Yasir? Dia di dalam apa itu? Nah, baca dulu lah. Huwa fil mirhadin. Hadun. Huwa fil mirhadi mirhadu. Fil mirhadi. Huwa fil mirhadi. Dia di dalam tandas. apa artinya? Dia ada di dalam tandas. Apa? Dalam tandas. Dia di dalam nggak tahu. Oke, toilet. Dia ada dalam toilet. Dalam toilet. Oh, dia di dalam toilet. Oke. Syamsi. Kenapa sih? Asyamsu. Asyamsu wal qamaru fis sama. Kenapa? Tidak ada baris. Tak ada baris, ada fi sini kan. Ada huruf kejar kan. Ini ada fi, dia bagi kasrah sini. Sini ada fi, dia bagi kasrah sini. Sini ada fi, dia bagi kasrah sini juga. Ya, fis samai. Ya. Matahari itu. Matahari dan bulan. Di dalam bumi. Bukan di bumi, langit. Di langit. Ya. Nah, lanjut Ustaz ya. Ya. Man fil fasli. Matahari dan bulan di langit. Matahari dan bulan di langit. Oke, man fil fasli. Siapa ada di? Apa artinya? Siapa ada di dalam kelas? Siapa ada di dalam kelas? Man fil fasli. Siapa di dalam? Siapa di dalam kelas? Kalau kalimat ini asyamsu wal qamaru. Asyamsu wal qamaru ini ada dua mubtada. Dan fis samai itu khabar. Ini ada dua kalimat. Asyamsu fis samai. Matahari ada di langit. Ini satu kalimat. Jadi matahari asyamsu sini di mubtada.
Dan fis samai itu khabar. Oke. Yang jumlah kedua al-qamaru fis samai. Bulan ada di langit. Al-qamaru sini mubtada dan fis samai ada khabar sini. Ini dua kalimat kita sambung dengan huruf atau waw. Dan jadi asyamsu wal kamaru ini dua mubtada dan fis samai ada khabar untuk dua-dua. Jelas tak? Jelas. Waw kita guna Jelas. untuk dua jumlah. Oke. Dan kita ada belajar nama lelaki-laki, nama muzakkar ada tanwin. Muhammadun ada dua baris. Khalidun ada dua baris. Hamidun ada dua baris. Yasirun ada dua baris. Amarun ada dua baris. Saidun ada dua baris. Aliyun ada dua baris. Abbasun ada dua baris. Nama lelaki-laki ada dua baris. Bukan semua nama lelaki-laki. Tapi banyak yang nama lelaki-laki ada dua baris. Ada nama lelaki-laki tidak ada dua baris. Seperti Ahmadu. Satu baris. Usmanu. Ada satu baris. Banyak yang ada yang nama lelaki-laki ada satu baris juga. Ini yang kita belajar nanti. Apa yang ada sabab. Biasanya nama lelaki-laki ada dua baris, ada tanwin. Kalau nama perempuan akhirnya ada satu baris. Tidak boleh tanwin. Aminatu, Zainabu, Fatimatu, Maryamu, Aisyatu, Khadijatu, Safiyatu, Ruqayyatu. Ini yang nama lelaki-laki dan nama perempuan. Kalau kita guna huruf jar dengan nama perempuan. Seperti kalau dengan nama lelaki min Muhammadin. Muhammadin jadi majrur. Karena huruf jar min dari Muhammad. Tapi jika guna dengan nama perempuan, min Aminat, Aminata. min Aminata, bukan ti. Amin. Nah, tidak boleh baris di bawah. Nama-nama yang satu baris kita panggil itu mamnu minas sarf. Kita panggil itu mamnu minas sarf. Ism yang mamnu minas sarf tidak boleh tanwin. Ism yang mamnu minas sarf tidak boleh ambil tanwin. Dua baris tidak boleh. Apapun nama dia masuk dalam kategori itu mamnu minas sarf, tidak boleh ambil tanwin. Yang kedua,
tidak boleh ambil kasrah. So, bila dia majrur, dia ambil fathah. Jelas tak? Jelas. Jelas Ustaz. Oke. Sama itu nama lelaki juga. Min Ahmada. Karena Ahmad pun ada dalam kategori mamnu min asar. Dia pun tidak boleh tanwin. Dia pun tidak boleh kasrah. Min Usmana. Usman pun tidak boleh tanwin. Nama-nama yang akhirnya ada alif dan nun, itu nama pun tidak boleh tanwin. Itu pun mamnu min asar. Pelan-pelan kita semua belajar. Ustaz, astazin. Sausolli Ustaz. Oke, silakan. Dan ini siapa pernah baca? Dengan harakah yang betul. Saya mau coba Ustaz. Oke, silakan coba. Hamidun. Zainabu. Oke, Hamidun. Oke, betul. Zainabu. Zainabu. Aminatu. Aminatu. Ammarun. Ammarun. Saidun. Saidun. Oke. Fatimatu. Fatimatu. Maryamu. Maryamu. Aliyun. Aliyun. Oke. Abbasun. Abbasun. Aisyatu. Aisyatu. Muhammadun. Muhammadun. Safiyatu. Safiyatu. Khadijatu. Khadijatu. Oke, Masya Allah. Tunggu ada berapa lagi? Mungkin 15 menit lagi. Boleh habiskan ini kah? Atau sudah cukup? Ini bagian kedua. Mau habiskan hari ini atau sudah cukup? Macam mana? Ida ana kaifa syi'ta satli yani fi dirasah ida hatta akhir dirasah la ba'sa bihi walakin iza qadan la ba'sa bihi ma fi muskilah. Oke. Yang orang lain macam mana? Mau sholat Ustaz. Kita Oke. cukupkan aja. Ya Ustaz. Oke, cukupkan sini saja.
Ini kita belajar minggu depan. Oke. Khair. Ada yang mau tanya apa-apa tentang pelajaran ini? Oke, tidak semua sudah pandai ya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tanya yang semalam. Ya. Yang semalam, murakkab tu apa? Murakkab itu compound. Compound. Ya. Murakkab itu compound. And then badal itu adakah maksud diganti? Ya. Badal itu substitute. Compound. Ada dua isim. Seperti ini. Haza. Hazal kitabu. Oke. Haza itu ismul isyarah. Haza itu ismul Dia isyarah. wajib ada dua isim. Kalau ada dua isim tu yang Ada wajib dua isim. Oke. Hazal kitab. maknanya Haza ismul isyarah. maksud Al-kitabu musyar ilaih. Dan ini murakkab asyari. Ini apa? Murakkab isyari. isyari. Ya, ini murakkab isyari. Dan ada murakkab yang ada banyak isim. Yang ada talibun, talibun jadidun. Pelajar baru. Ini murakkab tausifi, adjective. Talibun jadidun. Ini murakkab tausifi, adjective. Dua-dua tu maksudnya isim duduk itu isim adalah murakkab. Ya, habis itu Baitul Baitu Hamidin. Baitu Hamidin. Ini murakkab izafi, mudhaf dan mudhaf ilaih. Ini mudhaf dan mudhaf ilaih. Ini ada murakkab izafi. Ada yang nanti kita belajar pelan-pelan semua. Kalau bahasa Inggris kita panggil compound. Syukran Ustaz. Oke, afwan. Ada yang mau tanya lagi? Ada yang mau tanya lagi? Tak dengar suara pun. Oke. Kita habiskan sini. Ilal liqai ma'assalama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran wa jazakumullahu khairan. Amin. Amin. Wa iyyakum.